birta thanbang neli Sami Kacherong Harpi, aphrangsi birta angkungpi arju-ik tha. IAY ahemso kelongvek nangji along palele si inglong ajo mate monit kave adim si hemso kapakim. Kedamtang Paipai niphai pho arni Jengkha Patrol Post along police pen VDP angbong mei kangni. Jan Shatabdi Express train along aron re pen tangka kehang pen ajok pherangke pen lam kachephonang. West Karbi Anglong Jengkha pen Kheroni adak Rilo arong along waiting shed kedo kenangsot puta cheroktok arat atum ningjehur. Puthot birta angton pen chepajirmi damsinang. Dhansiri constituency angkang IAY ahemso inglong ahavar mate monit kave adim si kekim kerang seta ahem patangte. Lumbajong Development Block angkang Dhansiri constituency jasemet Khasi pen Garo arong kimi inglong mate forest malomsi laso IAY ahemso kimdamlo. Bangso scheme 2016 lapen 2017 apharman si laso ahemso parjaplo. Seta hadak monit kedo adim kali lapen tangka ke-enji abidi laso ahem kimdamlo. Anparta ahemso patangte si aningkan paparlo seta ahokpet kedukdet ahem arit kave along palele si ha inglong ajo kekimdam abangke manghumeme pusi hadak cheroktok arat birta nangpale. Kheroni Police Station angkang Jengkha Patrol Post asai hem along raikom saikhi pen Village Defence People atum angbong kevangji ingdeng 72 15 August 2019 alir alon pen lama kapangjardunji aphan pura chingvaipon. Labangso kachingvai amei along Jengkha Patrol Post IC Gunja Dutta chepatirpi si kevangji 15 August arni an cheroktok do nangji lapen kopine kechokche ketheklong araki kecho atum aphan ketheklong anparta kachinine aphan ketheklong pulote tongsekot raikom saikhi aphan kethanphit mate birta piphit nangji alam arsikji pen chingvaipon. SGB Boloram Thapa kachari amei, JPP meiphu Dhonsing Tisso, VDP Jengkha meiphu Horen Teron, CO VDO Longbiram Tokbi, Rensing Kro, SGB atum ta chetongdun rinti. Lanka pen Prag News pherangke Jan Shatabdi Express train nang-arludunsi ticket kethanthe pen ajok fine 430 pisi TT atum amethang aphan ale kacho-en. Jan Shatabdi Express train along pini Lanka pen Prag News Channel pherangke nangchethapdunsi vangbom ahut ticket kave pen fine 430 atangka pisi alo achat along kechokche theklongsi pherangke abang lason kechokche lang pu lam ningjeponsi Chief Commercial Pranjan Bordoloi lapen ari asangho atum pen nangkomatlo pu karju ahut pherangke abang pherangke amonit pu ID card chepaklang amat thirikjok si lam kangtang pen pherangke aphan pulo. Aphi thu Diphu along latum aphan ahokpet lam kachiniponji aphan pura outpost along chingki chethandet aphi pherangke abang lamhoi mate FIR lamding along piponpo pusi pherangke angno ningjepon. ৰেডিঅ' আছে। TT পোছাক পিন্ধা, বাকীবিলাক TT পোছাক পিন্ধা নহয়। ইয়াত এতিয়া ৰেলৱে আৰক্ষীয়ে আপোনাক সহযোগ কৰিছে নেকি? সম্পূৰ্ণ সহযোগ, মানে সহযোগ সম্পূৰ্ণ কৰা নাই। তেওঁলোকে ওলোটাই কৈছে যে মোক কম্প্ৰমাইজ কৰি লওক, কম্প্ৰমাইজ কৰি লওক, আপোনাৰ ওপৰত নহ'লে বিহিত ব্যৱস্থা, মানে আকৌ ওপৰৰ পৰা আপোনাৰ ওপৰত কেছ দিব। তে মই ক'লো, মই কি কেছ দিব? মইতো কোনো ধৰণৰ একো কামেই কৰা নাই। মই 10 টকাত ফাইন ভৰিছোঁ, 10 টকাত মই টিকেটটো, মই বিচৰা টিকেটটো যেতিয়া ইলিগেল কৰিছে, তেওঁলোকক মই সেইটো প্ৰতিবাদ কৰাৰ কাৰণে মোক এনেকুৱা কৰিছে। মোৰ প্ৰেছৰ কাৰ্ডখন তেওঁলোকে কাঢ়ি লৈ গৈছে। মোৰ টিকেটটো, মই টিকেটটো 430 টকা মই ভৰিছোঁ, সেই টিকেটটো তেওঁলোকে কাঢ়ি লোৱাৰ অধিকাৰ, অথৰিটি কিয় পালে? কিয় হ'ল? West Karbi Anglong Jengkha along waiting shed kaparjapji aphan Karbi Anglong Autonomous Council aphan rat atum prapjin pen kekim kerangji aphan kachiningri. West Karbi Anglong Jengkha pen Kheroni adak Rilo arong along waiting shed kedo kenangsot puta cheroktok arat atum ningjehur. Athe bangso adim along kethedung ahavar arat atum arnivang gari motor kachonghong ketotlun nang athai kave ajok longle athak totduisi arni arve chingtang nang pen gari motor chonghong nang lapuson akesung thekponlong, lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kiding atum pen labangso akesung pen kapajok ponji aphan kethe kere atum choningri pon. Jengkha pen birta pangdak pon Pobitro Kathar, News 24 Karbi Anglong.